Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukan i. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ia pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukan i. Kedok hape modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ia pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukan i. Kedok hape modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Sai marondos ma hita ganup. Shalom ma banta haganupan. Selamat malam ma hubani nasiam haganupan hasoman nami anggota jemaat GKPS Bekasi. Partonggoanta bodari on memakai model B. Votum ibuat humbani Psalmen 136. Galanganta songon na biasa holi dua hali. Ai ma tugah-tugah hubanta, paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami waktu teduh. Saat teduh selesai. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata, sagala Naibata, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan ni sagala tuan, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen salaksi, haholongan banggal, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapentaran, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata ni surga, tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong ihaporluhon hanami manjalohon pakon mangkorjahon hataMu. Pasada Ham ma hanami na martumpu on, ase tongtong sada, songon Ham na sada pakon Jesus Kristus AnakMu. Suruh Ham ma TonduyMu na pansing laho marahut hasadaonnami, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu marhiteihon goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, ipaondos hanami ma tonggonami on. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata Naibata, na tarsurat bani Heber bindu 5 ayat 5 das hubani 10. Sonai do homa Kristus in, seng Ia pasangapkon diri-Ni gabe sintua ni malim, tapi Naibata do, na dob mangkatahon hu-Bani, Anak-Ku do Ho, sadari on do Ho Hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni, marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean. Anjaha itangihon do Ia gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jani bona ni haluahon sisadokah ni dokahni do Ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim mangihutkon orde ni si Melkisedek. Amen. Martuah do na manangar hata Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 380, ayat 1 pakon ayat 2. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, sai monang hita. Marhasoman Jesus, marhasoman Jesus, alusi bohisi. Marhasoman Tuhan Jesus, hita monang tongtong. Marhasoman Tuhan Jesus, sai monang hita. Anggo Tuhan Jesus, anggo Tuhan Jesus, hasoman in tongtong. Ningon do maporus, ningon do maporus, sibolis musuhi. Tuhan Jesus, hasomanta, laho mangimbang dosa i. Ase saus monang hita, ronsi sadokahni. Sada hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na marianan i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih somba nami hu Bamu Tuhan, halani idop uhurMu na tongtong manramotkon hanami. Boi hanami martumpu marhasadaon, mangadongkon partonggoan rumah tangga, na hinasuhutkon ni sektor 2, janah kuriaMu GKPS Bekasi mangirikkon ibadah on secara live streaming. Tuhan, holong ateMu, ija pe hanami marianan, anggo hata hagoluhan na humbaMu in, tongtong do markuasa bani hadirionnami. Halani ai Tuhan, marsahap ma Ham marhiteihon ni juak-juakMu on, ase ondos bannami ganupan hata hagoluhan, ambilan malas ni uhur, na sihol sipahusor-husoronnami i tongah-tongah goluhnami. Tarima kasih Bamu Tuhan, tarpuji ma Ham, jalo Ham tonggonami on, marhitei Jesus Kristus, Tuhan Sipaluahkanami. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Shalom. Horas ma homa hubani nasiam bapa inang kuria na hinaholongan na mengikuti ibadah partonggoan on secara live streaming i rumahta be tene. Dear hita haganupan, ambilan malas ni uhur na sihol bogeonta marhiteihon ni partonggoanta on, ai ma na tarsurat bani Jeremia bindu 31, ayat ni na pa-31-hon das hubani 34. Dear bapa inang, basa hita ma secara responsoria. Hanami mambasahon ayat na bernomor ganjil, nasiam haganupan mambasahon ayat na bernomor genap. Jeremia bindu 31, ayat 31 das hubani 34. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. BahenonKu ma padan na baru bani ginompar ni Israel pakon bani ginompar ni Juda. Sedo songon padan na hubahen bani sidea, sanggah na hutogu-togu sidea, laho Ai ma padan na ni sidea ai, age pe Ahu Tuhan ni sidea, nini Jahowa. Tapi on do padan sibahenonKu bani ginompar ni Israel, dob salpu panorang on, nini Jahowa. NahkononKu do titahKu hubagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononKu do ai bani uhur ni sidea, gabe Naibata ni sidea do Ahu, anjaha sidea gabe bangsangKu. Lang be ajaran ni sidea halak hasomanni, atap sanina mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa, ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal, nini Jahowa. Ai sasapkonKu do hajahaton ni sidea, anjaha lang be ingat-ingatonKu dosa ni sidea. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan partonggoanta on secara garis besar sihol manokankon hubanta, sonaha do hajongjongan ni jolma in i lobei-lobei ni Tuhan. Bagaimana keberadaan manusia itu di hadapan Allah Sang Pencipta. Marhiteihon ni na ibotoh hita, sonaha do tongon hajongjonganta i lobei ni Tuhan, tontu haganupan parentah harosuh ni Naibata boi ma ibotoh hita. Bani sada panorang marsungkun ma sada guru bijaksana hubani murid-muridni. Ihatahon ma sonon: Aha ma sihampungan i tanoh on, nini. Anggo bani bahasa Indonesia, apakah yang paling ringan di muka bumi ini? Dong do muridni ai na mambalosi, mungkin hapas tene. Ai do sihampungan i tanoh on. Dong do deba mangkatahon udara. Tapi haganupan balos ni sidea ai kurang tepat, nini guruni. Dob ai aha ma hatahonon ni guruni ai? Sihampungan i tanoh on ai ma manadingkon kebaktian atap pe ibadah. Mase manadingkon kebaktian atap pe ibadah ai ma sihampungan i dunia on? Halani lang adong pala hukumanni, pori pe halak lang partonggoan. Hampung do pangahapan ni jolma, porini pe lang roh ia partonggoan atap pe na marminggu. Marbeda do anggo hu kantor, marbeda do anggo hu perusahaan. Anggo lang roh ia hu kantor atap hu PT, tontu adong akibatni. Ada punishment, ada hukuman. Ase borat do anggo manadingkon horja atap pe tanggung jawab bani sada horja. Tapi anggo i tongah-tongah ni peribadahan, gatinan ma hampung. Halani lang tarbahen manguhumi halak, pori pe hatahunan ia lang hu gareja. Contohni ma, Bapa Inang, pori dong ma kuriatta, totap ibagas tonggonta hatahunan ma lang marminggu atap partonggoan, lang tarkahua hita kan. Lang homa ibere hita surat pemecatan. Pori pe adong bani tata dasar tata laksana laho mamberehkon, katakanlah, singat-singat atap pe penggembalaan hubani, tontu lang tarbahen hita homa sada ketentuan baku, maningon ma hu darat ni kuria ia. Ase adong do pemikiran bahasa peribadahan atap pe kebaktian ai lang pala mamborati uhurni ase masuk etongan ni hampung bani pemahan ni jolma. Hita haganupan, anggo isungkun ma homa hita bani goluhta on tene, mase ma urah hita madabuh hubani dosa? Mase ma songon na lang marguna seolah-olah pengampunan na ibere Tuhan banta, halani hotop ni hita madabuh bani hisap-hisap ni dagingta. Tontu madabuh pe hita hubani dosa, sedo halani lang ibotoh hita ai na ilarang Tuhan. Contohni, ihatahon bani titah na paualuhkon, ulang manangko nini kan. Kan ganup do hita mambotoh ulang manangko. Tapi mase ma dong tong halak na mambuat na lang bagianni? Contohni, sasintongni ibotoh do parentah ni Naibata ai. Tidak mungkin dia tidak tahu bahwa itu adalah larangan atau sesuatu yang tidak diperbolehkan. Tapi boi hatahonon nasiam bapa inang kuria na hinaholongan, gati hita madabuh hubagas dosa, ai ma halani unjan-unjani hita uhurta hubagas dosa ai. Sering kita turuti permintaan hawa nafsu kita. Otik ma galek angkulanta, tor muncul ma rayoh. Seng pala marminggu au, seng pala partonggoan au nini. Anggo sebelum Covid on, Gati ma masa ra sonai tene. Halani domma idilohon hisap-hisap ni daging ai atap pe parangkulaon ai. Anggo ituruti hita, tontu memang monang ma hisap-hisap ni daging ai. Sino lang ibotoh hita, pori misalni au iontang Naibata bani partonggoan saborngin on, lang homa ontangan ni PHMJ, lang homa ontangan ni ketua sektor ai. Ontangan ni Naibata do ai hubangku, ase berkebaktian au secara taat, lang terpaksa. Gati jolma madabuh hubagas dosa, halani ketidakmampuan, ketidakberdayaan manusia itu untuk terus-menerus konsisten di dalam jalan Tuhan. On ma na masa, bapa inang, i tongah-tongah ni bangsa Israel ai. Ketidakkonsistenan bangsa itu yang juga dilengkapi dengan sikap karakter ungut-ungut pakon hengkeng ni uhur ai, semakin melengkapi bagaimana Allah begitu bekerja keras, hatahonon tene, mangajari sidea. Mulai humbani na kaluar sidea hun perbudakan Masir, buei do tene ungut-ungut ni sidea. Ase taratur goluh ni sidea, ibere Naibata ma titah na 10 in hubani si Musa. Hape iosei sidea do padan ai. Sudah mereka berjanji kepada Tuhan bahwa Tuhanlah yang akan disembah. Marpadan sidea dompak Naibata, tapi sidea do na mangosei padan ai. Mereka yang melanggar. Lang gabe sisuhun padan sidea. Dob ai holong ni Naibata lang homa maronti das hujai. Kasih Tuhan selalu saja mengalir. Domma ibotoh sonai bangsani, lang homa ipaturut. Isuruh do homa si Jeremia pasingatkon, ulang lalap mardosai. Ulang lalap iunjan-unjani uhurni hubagas dosa. Taluhon ma hisap-hisap ni daging. Tapi lang tarbahen sidea homa haganupan ai. Madabuh ma sidea hubagas pambuangan Babel. Domma namin ipasingat Naibata marhitei Nabi Jeremia. Tapi halani hengkeng ni uhur ni sidea, halani ketidakberdayaan ni sidea, ketidakkonsistenan ni sidea ai, gabe roh ma use hata ni Naibata hubani sidea, bahenonku ma padan na baru, nini. Tontu manggantihkon padan na lama ai, menyempurnakan padan na lama ai. Halani lang be iparuhurhon, lang iparimbagaskon bangsa ai be padan ni Naibata ai. Pori misalni pe, bapa inang, hita marpadan pakon kasomanta jolma, sahali dua hali bahen hita padan na jenges, lalap tong iose, tontu hita pe ra ma songon na lang sosok bai uhurta tene. Selalu saja ingkar janji, tidak pernah menepati janji. Domma na hatahon sonon, on ma da padanta, ulang iosei, ulang ilanggar. Sugari hita pe sesama jolma, ra ma mungkin lang sabar hita pasal ai. Tapi on ma tene luar biasa ni Naibata, Tuhan na Mahakuasa ai. Age pe sonai bangsani, karakter ni bangsani ai, iberehkon do tong padan na baru ai. Nahkononni ma hata ai hubagas ate-ate ni sidea. Halani Naibata mangidah, lang be secara aturan baku ai be na boi mengubah cara pandang ni bangsa ai, tapi maningon na berehkon ma, inahkon ma hata ai hubagas ate-ate ni sidea. Iparuhurhon ma ai, iparimbagaskon ma ai. Ongga do orang tua na sapari bercerita hubannami pasal na mansisuhun padan on atap pe na maningon tongon mangkorjahon suruhan atap parentah ni orang tua. Ihatahon sonon. Dong ma dua niombah ni sada keluarga, si kahanan pakon si anggian. Dos do parentah ni orang tua ni ai hubani sidea. Sanggah ai marsikolah pe sidea na dua. Ihatahon orang tua ni sonon. Nasiam na dua, mulak konsi sikolah, mintor hu juma da, hu sabah nini. Boh hanami i Sarimatondang hu sabah do nini, manuan ome. Mulak konsi sikolah, ulang marguro-guro da. Dob konsi mangan siang langsung hu juma nini. Roh ma si kahanan ni ai, aha ma nini? Eak pak, eak mak nini. Tapi lang ihorjahon. Marbola do ia. Mulak konsi sikolah mangan ia, mintor marlintun ma ia pajumpah pakon kawanni. Lang idingat be singat-singat ni orang tua ni ai. Hape si anggian ni ai, podasan do tong ia mangkatahon lang ra au nini. Seng bangku nini. Tapi dob konsi mulak sikolah ia, das i rumah, manosal ma ia. Anggo lang homa au hu sabah, lang binoto homa tak na hu sabah do homa abangkon nini. Ise ma holi mangurupi orang tuaku nini. Dob manosal ia, laho ma ia hu juma ni sidea ai. Roh ma sukun-sukun. Na ija do sipilihononmu? Si kahanan ai do atap si anggian ai nini. Anggo ibahen ai bani sada parsermonan, dong do tong balos. Anggo dong anak sipaitolu nini, ai ma balosni, eak janah ihorjahon nini. Tapi gatinan ma bapa inang, gambaran ni si kahanan pakon si anggian on ma na masa bai goluhta. Ihatahon Tuhan bani uhurta marhitei Tonduy in. Setia ma ham bapa inang na marminggu in da. Setia ma ham mangkorjahon na madear in tene. Dong deba mangkatahon, eak Tuhan. Tapi lang homa idingat parentah ni Tuhan ai. Sibuk ia halani horja haduniaon on. Sipata ihatahonni seng sompat au mangkorjahon na madear in. Lupa ia bani balosni na mangkatahon, eak Tuhan, huhorjahon pe parentah. Tapi dong do homa hita memang bani proses ni goluhta on, ihatahon hita songon na lang mampu hita mangkorjahon ai. Lang Tuhan, anggo au lang talup au gabe juak-juakmu. Tapi inunut-nunut tong mangkorjahon na madear ai. Ipala-palai tong roh. Age pe ianggapni dirini lang marhapentaran. Namin dong ma pilihan si nomor tolu ai. Anggo dong hata ni Tuhan hubanta ihatahon, ham bapa, ham inang, on ma da parentahku hubamu, horjahon ma horja na madear on, ase jenges goluhmu, jenges parsaoranmu. Roh ma hita mangkatahon, eak Tuhan, janah ihorjahon hita. Tapi nasiam bapa inang, marhiteihon ni ketidakberdayaan ni jolma in, ituntut banta na songon istilah na hubahen sandiri. Manusia itu butuh pertobatan setiap hari. Jadi lang pitah sali saminggu, lang pitah anggo porlu, lang pitah sanggah mambahen dosa, lang. Tapi setiap hari kita butuh pertobatan. Alasannya adalah ketika Tuhan sudah memberikan firman itu ke dalam hati kita, maka firman itu akan bekerja mengubah kita. Ijai ma sipata na maralo ai, bapa inang. Di situlah terjadi proses. Bani biak na lama ai, gabe tubuh ma kebiasaan-kebiasaan yang baru. Yang dulunya kita dibayang-bayangi oleh masa lalu yang kelam, lalu kemudian kita dipanggil menjadi terang. Gabe parhorja ni Tuhan, gabe kuria siidopan ni Tuhan. Maka pelan-pelan masa lalu kita yang gelap itu diterangi dan kemudian kita menjadi pembawa terang. Tontu lang urah proses ni ai. Ijai ma maralo hita pakon Tonduy Napansing ai. tongon mampu do au mangkorjahon on, tongon boi do au setia. Ulang-ulang songon gambaran ni bangsa Israel ai, mulak tong sidea bani kebiasaan na lama ai. Nahkonon ni Naibata ma hata ai hubani sidea, hubagas ate-ate ni sidea, artini ijai, maningon mangasup ma hita dompak Naibata. Dan kita harus terus menolong orang, menolong diri kita untuk berproses di dalam perubahan atau pertobatan ai. Ase sanggah ham manjalo hata ai, lang pitah hubamu na berubah, tapi dompak parsaoranmu, Bapa Inang. Ketika kita diubahkan oleh Tuhan, pertobatan itu adalah pertobatan yang sejati. Maka bukan hanya kita yang diubahkan, lang pitah dirinta, lang pitah keluarganta, tapi dihut do hasoman na legan merasakan hasil dari pertobatan ai. Ase anggo bani tonggo pangapition ni sasalak nabi manonggohon bangsa pamarentah, anggo jenges ma pamarentahanni, takut akan Tuhan, maka masyarakatnya pun akan hidup di dalam firman Tuhan. Itulah proses di dalam pertobatan. Ase marhiteihon ni ambilanta on, nasiam Bapa Inang na hinaholongan, dob konsi inahkon Naibata hata ai hubanta, ningon sirsir ma hita ibobai hata ai. Anggo dosenku mangkatahon, bagaimana cara gampang untuk bisa mendengar suara Tuhan? Dengarlah hati nuranimu yang paling dalam. Sanggah dong na masa hubamu, paruntolon kah, malas ni uhur kah, pilihan yang berat kah, dengarkanlah suara hatimu. Berdoalah dalam-dalam, dalam keheningan, dengarkanlah Tuhan. Hatahon hubani Tuhan, marsahap Ham Tuhan, marhitei hati nurani yang Kau berikan kepadaku, maka aku akan mendengarkan dan aku akan memilih apa yang Kau suruh. Artini ai, Bapa Inang, ibobai Tonduy ai ma hita, ase marhadearan goluhta. Setiap orang yang mau dikuasai oleh Roh Kudus, maka terjadilah pertobatan yang sejati. Maka firman Tuhan yang ditanamkan di dalam hati kita masing-masing, marurat marbuah ma ai ibagas goluhta rombang. Ase atap aha pe tugas tanggung jawab na iberehkon Tuhan hubanta, boi ma hita gabe siboan pasu-pasu huja pe hita manlangkah. Dan hidup kita ini bukan hanya menjadi hidup yang berubah dari yang buruk menjadi yang lebih baik, tetapi hidup yang juga memberikan pengaruh yang baik hubani kehidupanta i sekitarta. Sai andohar ma, Bapa Inang, hita haganupan na dob inahkon Naibata hatani hubagas ate-atenta, hubagas paruhuronta, maka firman itu bekerja, firman itu bertumbuh, firman itu berbuah di dalam kehidupan kita setiap harinya. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, domma ondos hataMu i tongah-tongah nami. Bani hanami kuriaMu Tuhan, na mengikuti ibadah partonggoan on i gereja on. Sonai age kuriaMu ale Tuhan, na mengikuti ibadah partonggoan on i rumah ni sidea bei secara live streaming. Porsaya do hanami Tuhan, markuasa do hataMu in bani segala dimensi, age lang bertatap muka hanami pakon hasomannami na i rumah, tapi ipajumpahkon Ham hanami marhitei kuasaMu, marhitei haporsayaonnami. Hata na dob itangar hanami Tuhan, hata hagoluhan na humbaMu, sai andohar ma tongon, hata na dob inahkon Ham hubagas paruhuran, hubagas ate-atenami bei, Marurat marbuah ma in Tuhan, marbuahkon na madear, ase hanami ganupan kuria-Mu Tuhan, semakin hari semakin memiliki kehidupan yang berdampak, semakin memiliki kehidupan yang berpengaruh positif kepada lingkungan sekitar kami. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mangkorjahon hata-Mu in. Malas uhur nami Tuhan, janah tong do tong hanami mangelek hu Bamu, marhitei na masa na idompakkon hanami, ai ma pandemi COVID-19 on. Totap do hanami mangelek, ase Ham ma ale Tuhan na markuasa bai goluh nami, na mangiring-iring langkah nami, manogu-nogu pardalanan nami. Ase huja pe hanami kuria-Mu on ale Tuhan, totap ma jagai Ham. Padaoh Ham sagala parmaraan, tarlobih bani na masa on Tuhan, bere Ham hajorgiton hubannami ganupan. Marpangarapan botul hanami hu Bamu Tuhan, bani panorang na sihol roh, marujung ma pandemi on hun tongah-tongah nami. Tarima kasih Bamu Tuhan, ase bani haganupan goluh nami on, totap ma hanami marpangunsandean bani hata na humbamu in. Maidop ma uhurmu Tuhan, pardosa na banggal do hanami. Palobei sasap Ham dosa nami in Tuhan, ase lambin ihamalaskon hanami goluh nami on sebagai pembawa damai, pembawa berkat, ija pe hanami marianan. Tarima kasih Bamu Tuhan, marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon ayat 2. Mari kita kembali bersatu dalam doa. Bapa kami yang di sorga, yang kami sembah dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami mengucap syukur, Tuhan, atas firman yang telah ditabur oleh Bapak Pendeta kami. Biarlah firman-Mu yang telah ditaburkan itu boleh bertumbuh, berakar, dan berbuah di dalam diri kami masing-masing. Bagi kami setiap yang hadir di tempat ini, di gereja-Mu, dan juga para jemaat yang hadir di rumah masing-masing. Kami berdoa, Tuhan, buat semua saudara-saudara kami yang ikut ibadah pada malam hari ini. Kiranya penuhilah kami dengan Roh Kudus-Mu untuk memampukan kami untuk bisa menjalankan firman-Mu dalam kehidupan kami sehari-hari, agar kami bisa bertumbuh, berbuah, berakar dan berbuah, agar kami bisa jadi terang di mana pun kami berada. Bapa di sorga, melewati masa-masa sulit sekalipun, kami untuk bisa bertahan, mengucap syukur kepada Tuhan, karena kami percaya Allah kami adalah Allah yang dahsyat, Allah yang luar biasa, Allah yang memampukan kami melewati segala badai persoalan dalam kehidupan kami. Bapa di sorga, kami percaya setiap orang yang berseru-seru kepada-Mu dengan segala ketulusan hati dan kerendahan hati, Engkau hadir di situ. Engkau akan mendampingi, Engkau akan memampukan, Engkau bahkan mengurapi kami pribadi lepas pribadi. Kami berdoa, Tuhan, buat setiap jemaat dari sektor 1 sampai sektor 9 yang boleh ikut ibadah pada malam hari ini. Kiranya Tuhan boleh hadir di tiap keluarga kami masing-masing. Jadikanlah, Tuhan, tiap keluarga kami ini menjadi terang di mana pun kami berada. Agar kami bertumbuh, berbuah terus, Tuhan, seturut dan sekehendak Tuhan. Bapa kami di surga, kami juga mengucap syukur atas Bapak Pendeta yang telah menyampaikan firman pada malam hari ini. Engkau urapi, Engkau berkati beliau, Tuhan. Engkau jadikan dia menjadi hamba Tuhan yang setia dan kudus, agar lewat beliau nama Tuhan dan firman-Mu boleh diberitakan semakin dahsyat lagi, Tuhan. Dan semakin banyak jiwa-jiwa yang dimenangkan, dan semakin takut dan hormat kepada Engkau, Tuhan Yesus. Bapa di sorga, kami juga mengucap syukur atas penyertaan Tuhan hari lepas hari buat kehidupan kami. Kami percaya bahwa Tuhan, bahwa semuanya ini atas kemurahan hati Tuhan semata. Bapa, kami berdoa buat PHMJ kami, Tuhan Yesus, dan juga kami berdoa buat semua syamas dan sintua dan semua pengurus seksi. Kami berdoa, kami mau naikkan mereka ke hadapan Tuhan. Engkau lawat, Engkau urapi mereka pribadi lepas pribadi. Biarlah mereka menjadi terang di setiap pelayanan mereka, agar kemuliaan Tuhan nyata di mana pun mereka bekerja, ya Tuhan. Tuhan Yesus, biarlah lewat mereka, jemaat-Mu gereja GKPS ini boleh lebih lagi bertumbuh dan berbuah sesuai dengan yang Engkau kehendaki, Tuhan. Tuhan Yesus, apa pun yang diprogramkan oleh para PHMJ untuk kemajuan gereja-Mu ini, ambil bagianlah, Tuhan, dalam acara, dalam kegiatan semuanya, Tuhan, biar semua berjalan dengan sungguh sangat baik. Bapa di sorga, kami juga berdoa buat anggota jemaat kami yang akan merencanakan pernikahan, yaitu Natalia Sagita Saragi, di mana akan melangsungkan pernikahan tanggal 27 Maret ini. Tuhan Yesus, kami berdoa, Engkau hadir dalam setiap perencanaan mereka. Engkau sempurnakan, Engkau sertai mereka, agar semua rencana yang telah mereka susun berkenan di hadapan Tuhan, dan acara pemberkatan, bahkan pesta adat sekalipun dapat berjalan dengan baik dan penuh dengan sukacita. Bapa di sorga, kami juga berdoa buat saudara-saudara kami yang sedang sakit pada malam hari ini, yaitu Inang Sintua Tormin Saragi, Sintua J.W. Girsang beserta Inang, juga na maposo kami, Tisto Purba. Ya Tuhan, kami tidak tahu apa yang sedang mereka keluhkan. Tapi kami percaya Allah kami adalah Allah yang dahsyat. Engkau lawat mereka, Tuhan. Engkau pulihkan mereka, Tuhan. Engkau pakailah semua obat-obatan dan para dokter, tim medis, kiranya Engkau berkati mereka. Engkau pulihkan mereka lewat pertolongan tim medis dan dokter ini. Engkau penuhi mereka juga pengharapan hanya kepada Tuhan. Kami percaya di dalam nama Yesus kesembuhan itu milik mereka. Tuhan, biarlah jangan lewat sakit penyakit ini mereka malah mundur dari ketaatan kepada Tuhan. Tetapi lewat penderitaan yang mereka rasakan saat ini, mereka semakin dekat dan hormat kepada Engkau, Tuhan. Karena kami percaya hanya di dalam Kristus ada kekuatan, ada pengharapan, dan ada kesembuhan. Bapa di sorga, banyak lagi mungkin saudara-saudara yang tidak kami sebutkan yang sedang sakit. Kiranya Tuhan lawat juga mereka, Engkau pulihkan juga mereka, Tuhan. Engkau berikan kesabaran, kekuatan kepada mereka pribadi lepas pribadi. Bapa di sorga, sebentar lagi kami akan selesai ibadah partonggoan kami ini. Tuhan, sertain kami untuk kami pulang ke rumah kami masing-masing nanti. Biarlah senantiasa kemuliaan Tuhan terus terpancar atas perilaku, tutur kata, dan perbuatan kami. Jadikan kami murid-murid yang setia dan taat dari sekarang sampai selama-lamanya. Bapa di sorga, doa kami yang jauh daripada sempurna ini hanya kami alaskan hanya dalam satu nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami berdoa. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 pakon ayat 2. Seng adong na dos songon Ham, Tuhan, na sai sirsir mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon Naibata na sintong, ganup pambahenanMu gok halongangan do. Sagala bangsa do na dijadihonMu, marsombah ro hu lobeiMu. Pasangapkon Ham ronsi sadokah ni, timbul janah pansing do goranMu ijin. Sai ajarhon Ham dalanMu bangku on, ase mardalan ahu bai hasintonganMu. Sai baluti Ham uhurhon sai tongtong, ase marhabiaran bani goranMu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bai goluh sidalananki. Bokas muluan siirikkononki, na gabe suluh bani pardalananki. Kita tundukkan kepala kembali, kita bersatu di dalam doa. Bapa yang kami sembah dan kami muliakan di dalam nama Tuhan Yesus, kami sungguh bersyukur Tuhan buat malam hari ini, buat ibadah kami yang sudah boleh berlangsung. Kami bersyukur Tuhan Yesus buat firman Tuhan yang sudah boleh dibagikan oleh Bapak Pendeta Adrian Purba. Kami bersyukur buat firman yang dibagikan Tuhan. Biar firman Tuhan yang sudah kami dengarkan itu, Tuhan, boleh menjadi kekuatan buat hidup kami sepanjang satu minggu ke depan. Sungguh kami tahu, Tuhan, hanya karena kekuatan yang daripada-Mu, Tuhan, hanya karena firman-Mu, Tuhan, yang senantiasa yang buat kami boleh hidup dari hari lepas ke hari, Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan. Buatlah kami semua jemaat GKPS Bekasi semakin bertambah-tambah pengenalan kami yang benar akan Engkau, Tuhan. Karena dengan pengenalan kami yang benar akan Engkau, Tuhan, itu yang menjadi jaminan kami di masa-masa seperti ini. Kami bersyukur, Tuhan, buat semua petugas sepanjang malam ini, buat saudara kami yang membawa pujian, buat saudara kami, Tuhan, Bapak Sintua yang membawa agenda, buat yang menjadi singer, Inang dari sektor 2, buat Bapak pemusik kami, Tuhan, Bapak Henry Damanik. Kami bersyukur berterima kasih, Tuhan, bahkan buat tim multimedia, Tuhan, yang membuat semua acara ini boleh berlangsung dengan baik. Kami bersyukur, Tuhan, biar Engkau tetap pelihara kehidupan rumah tangga setiap jemaat-Mu, setiap majelis, sintua sama semua, Tuhan, bahkan pimpinan majelis kami, pimpinan harian majelis kami, Tuhan. Engkau tetap pelihara kesehatan, kekuatan, dan sejahtera-Mu menyertai kami, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, kami juga bersyukur, Tuhan, buat gereja kami, GKPS Bekasi. Engkau tetap melindungi dan menjagai, Tuhan. Kami berdoa secara khusus buat penjaga gereja kami, buat Pak Trisno dan Mbak Ami, Tuhan, tetap berikan kesehatan, tetap berikan kekuatan dan damai sejahtera, sukacita daripada-Mu, sehingga mereka tetap boleh melayani di gereja ini dengan sukacita dan dengan kekuatan daripada-Mu, Tuhan Yesus. Kami juga bawa lingkungan gereja kami ini, Tuhan, lingkungan GKPS Bekasi, lingkungan kiri, kanan, depan, belakang kami, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Biar ada syalom yang daripada-Mu tetap menyertai lingkungan gereja kami ini, Bapa. Secara khusus kami berdoa, Tuhan, buat jalan yang menuju gereja kami ini, Tuhan Yesus. Mari, Tuhan, Engkau Allah yang pegang kendali buat pengurus setempat dari gereja kami ini, secara khusus Bapak RW kami, Tuhan. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu, biar damai sejahtera Tuhan menyertai Bapak RW, Bapak RT yang berhubungan dengan gereja kami ini, Tuhan Yesus. Biar tetap ada terjalin komunikasi yang baik antara gereja dan lingkungan gereja kami ini. Ada damai sejahtera yang daripada-Mu tetap memagari gereja kami ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa buat bangsa dan negara kami dan kota kami Bekasi, Tuhan. Kami serahkan bangsa negara kami ke dalam tangan-Mu, biar pemeliharaan-Mu sempurna atas bangsa dan negara kami. Kami percaya, Tuhan, di dalam masa-masa kami seperti ini, masa pandemi ini, 1 tahun sudah berlalu, kasih setia-Mu tidak pernah meninggalkan kami, Tuhan. Kami boleh melaluinya semua dengan anugerah daripada-Mu, Tuhan Yesus. Kami berdoa buat Bapak Presiden kami, Joko Widodo, wakilnya, dan seluruh jajaran menterinya, Tuhan Yesus. Biar Engkau pegang kendali atas presiden kami dan seluruh pemerintahannya, Tuhan Yesus. Biar takut akan Tuhan yang menguasai setiap pemimpin di bangsa kami ini, ya Bapa, sehingga hanya penetapan Tuhan yang boleh terjadi atas bangsa kami, Tuhan Yesus. Kami percaya, Tuhan, di dalam masa-masa seperti ini, kekuatan yang daripada-Mu, Tuhan, yang bisa memampukan kami melewati semuanya, Bapa. Bahkan seluruh kekhawatiran, ketakutan yang coba dibuat iblis kepada setiap kami pada malam hari ini, kami sepakat dibatalkan di dalam nama Tuhan Yesus. Biar anugerah yang daripada Tuhan, perlindungan kuasa darah Yesus yang memagari kami, Tuhan Yesus. Kami tetap boleh sehat, kami tetap boleh mengucap syukur, kami tetap boleh beribadah datang kepada-Mu, Tuhan. Di dalam nama Yesus kami terima kekuatan, kami terima semangat yang baru. Kami bersyukur buat saudara-saudara kami, beberapa saudara kami, jemaat GKPS Bekasi yang sudah mendapatkan vaksin. Kami bersyukur, ya Tuhan. Kami percaya Engkau menjagai kami semua, baik kami yang sudah divaksin ataupun yang belum. Tuhan Yesus, Engkau pegang kendali atas hidup kami, Engkau pegang kendali atas keluarga kami, atas orang tua kami, atas anak-anak kami, atas seluruh jemaat-Mu GKPS Bekasi, Engkau pegang kendali, Tuhan. Engkau menjagai kami ke mana pun kami pergi, Tuhan. Saat kami keluar, saat kami masuk, kami percaya Engkau penjaga kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kalau sebentar juga, Tuhan, ibadah kami akan berakhir, kami percaya kasih setia Tuhan tidak pernah berakhir dalam hidup kami, Tuhan. Kami kerahkan pasukan malaikat-Mu, Tuhan, berjaga-jaga atas gereja ini, atas lingkungan gereja kami. Kami kerahkan pasukan malaikat-Mu berjaga-jaga atas rumah kami, atas keluarga kami, atas bangsa kami Indonesia. Kami percaya perlindungan kuasa darah Yesus, tangan Tuhan yang kuat menopang bangsa kami, menopang kota kami, menopang keluarga kami di dalam nama Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan Yesus, ampuni dosa kesalahan kami, Tuhan, yang kami sengaja perbuat di hadapan-Mu ataupun tidak sengaja, ya Bapa, baik itu lewat pikiran, lewat perbuatan, Tuhan Yesus, ampuni kami, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 383, ayat 1 pakon ayat 2, anjaha mardalan ma galangan. Marhitei diatei tumpah roh do Ham, Tuhan, mamboban buah ni horja na binere-Mu. Yesus Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu. Ibagas Goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangahou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan. Horas. Shalom. Shalom. Anggo seng Jahowa na paholi rumah, soya-soya do sipanukan i. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ia pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukan i. Kedoka pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala Lang dong pamalaskon uhurhu. Hutongor hu siambilou, hutatap hu siamun, jenges ni hita da.